naimbag nga aldaw yumanen gayem ken kakabsat. Ket agtultuloy iti panagdaydayaw tayo kina Apo Diyos, panagyaman tayo kina Apo Diyos, sagsipod ti hinayat na, hinaimbag na kada tayo. Agtultuloy nga iti na kakabsat, dagiti kasapulan tayo. Kalpasan ginadadal tayo dagiti tulbek, no kasano nga maadan tayo iti naragsak, kinasalunat, panagbiag. Itultuloy tayo nga adalen dagiti napateg nga sa una. Tapno maiyasideg kada tayo, dagiti nga sikreto nga inted ni Apo Diyos kada tayo. Tapno agbiag tayo nga naragsak, nasalunat, nga gururay dagiti yaay ni Apo Jesus. Tapno iyawid na tayo, iti pagarian nga insagana nang agpay kada tayo. Ijay awantun kakabsat, iti saksakit, ijay tun awan ti ot-ot, awan to payan iti ladladingit, awan tun iti luang agarubos, awan to payan ni patay. Ngem iti pagayatan ni Apo Diyos kabayatan nga agbibiyag tayo dito'y kakabsat. Agbiag tayo anasalunat, agbiag tayo anaragsak. Dawatek nga sakbay tayo agpatuloy, ket agkararag tayo kakabsat. Managayat nga Diyos, sika nga nang paraswa kada kami. Sika nga iti panggap mo ket agbiag kami. Nga awan kumay iti rigat, awan kumay iti panagsagsagabami, awan kumay iti ladladingit. Ngem o ama imay iti basol, gaputa panagsukir mi kadagiti pagayatang. Nga magyaman kami kasi kay ti Diyos, nga agayayat kada kami, ket ited mo, dagijay nga tultulbek, tapno makapagsubli kami ken ka, ken maited kada kami, iti nananay a panagbiag, nananay a sulunat, ken nananay a ragsak. Idalan na kami kada panagadal mi tinapadag nga saom, itinagan na po mesos, dinawat mi digitoy. Amen. Inik kakakabsat iti subtitle daytoy panagadal tayo nga nangisaganak iti 7 nga baro eleksyon. Daytoy nga baro nga eleksyon kakabsat ket pinilik nga usaren tayo dagiti nasantuan anagnagan ni Jehovah iti daan atulag. Nga isumat lang dahil mangited kada tayo kabsat, di kaya tultulbay. But the subtitle nga in kabil ko kabsat, ket mapagtalkan. Apay ang mapagtalkan. Tanong ni Apo Diyos iti nangikari. Adda iti pan nakabalin na, nga tungpalen dayjay akarina. Bayis na ka dayjay kababalin na kung He is faithful and just. Mapagtalkan. Ket iti kayat ko kakabsat nga umuna nga nagan ni Jehovah nga intay adalen. Isu iti Jehovah Rapha. Ti Diyos isu iti mangagas kanya. The Lord my healer. Iti text kakabsat nga usarin tayo. Isu iti masarakan iti Exodus chapter 15, verse 26. Basahin tayo, kakabsat. If you diligently heed the voice of the Lord your God, and do what is right in His sight, give ear to His commandments, and keep His statutes, I will not put none of the diseases which I brought to the Egyptians, for I am the Lord who heals you. Kunana ni Apo Diyos, kadagiti anak na ijelet ang, for I am the Lord who heals you. Napasamak na ito'y kakabsat, kalpasan, nga ni Apo Diyos ket dinilin na ni Moses ken ni Aaron, nga agsubli da kakabsat iti Ehipto, tapno apanda nga iruwar
Dayjay anak ni Apo Diyos nga nabayagan nga nagbalin nga adipen ije unag ti Ehipto. Kunana ni Apo Diyos kini Moses, I have heard their cry. I have heard their cry. Di Diyos kakabsat ni Israel. Iti tiyempo nga panagsagaba tayo. Tiyempo iti panagrigat mo kabsat. Intuno iyasog mo dayjay a problema ibagam je ut dayta sakit nga imayken ka. Dayjay a Diyos nga nangibaga kini Moses, I heard their cry. Mangegna kabsat ko. Dagijay nga parparikot tayo, dagijay nga daw-dawat tayo. Inted ni Apo Diyos, ijay Ehipto di sa nga pulo nga saplit. Timangken ko na ti Biblia, ititinged ni Paraon. Handa nga palubusan, di kita anak ni Apo Diyos. Ingga na nga nagdesisyon ni Apo Diyos, nga itid na, ibaon na, dahil anghel ni patay, nga mapan ijay Ehipto. Sakbay nang inaramid dayjay nga rabi, kinatungtong naman ni Moses, kat kuna na, ibilin mo kadigiti anak di Israel, nga mangikabil da iti dara, iti bautet, iti ruangan. Taintun lumay dayjay anghel ni patay iti Ehipto, kit makita na, daytang nga dara, labsan nanto, dagiti balay iti Israel. Dayjay kakabsat ni nagrugyanan, dayjay pass over. Kit inted ni Apo Diyos dayjay, ili iti Israel, ingana itata, they are celebrating the Passover. Nga isuda ket insalakan ni Apo Diyos. Idi may ni Apo Jesus binalbaliwan na kakabsat. Saanen nga Passover feast. No dikit di dayjay kunatay nga the Lord's Supper. Tapay, inted na meten kanyam, inted na meten kanyak, inted na meten iti amin nga mamati. Nga mabalinda kakabsat nga makiparticipate kadayjay nga panakaisalakan da babaen kadayjay adara bagi ni Apo Jesus. Kitain nyo ije Ehipto di dara. Kitain nyo di Lord's Supper. Adda di dara matlang in the wine kunana ni Apo Jesus. Daytoy kupa iti arak, isu iti darak. Daytoy tinapay, isu iti bagi. Nga naburak nga agpaay kadakayo. When we take the bread, when we take the wine, we are taking in the life and the body of Christ. Kalpasan da diyang rabi, pinalubusan ni Paraon. They walk. Amo yun awan kakabsat iti kapadasan nga magmagnaka at adayo. Ngaman niya laki din ti kinaimbag ni Apo Diyos. Ta disyerto kakabsat iti nagnanda. Nangitid ni Apo Diyos iti napuskul nga ulap iti aldaw. Tapno linungan na agkulem. Haan nga mastrek da jay nga nabara nga init. Iti init. Dagitoy nga anak na po, stadda da jay, they were under the shadow, da jay nga ulap. Kat da jay nga ulap kakabsat, iti rabii, agbalin asilaw da. Awan di kuryente di jay, awan iti solar di jay, kapipintasan pa lang nga experience, the presence of God, nagbalin asilaw da. Kalpasan di sumagmamanungal daw, makadanon dan iji Red Sea. Sangwanan da, the Red Sea. Kanawanda, bambantay. Katigid da, bambantay. Pagamuan lang yun na dati mangigda nga nalag, daltig sa nga daranodor, idikitain da iji likudan da. Lo and behold, the Pharaoh of Egypt with all his armies, ket isuda iti kumamkamat kadakwada. Idi umay iti panagbuteng da, ni Apo Diyos isu iti nangisalakan kadakwada. Dayjay nga ulat kakabsat, bimaba, isu iti nagbalin adakkel nga pader nga apoy,
nga asaan ang makaasideg dagijay nga kabusor ti anak ni Apo Diyos. Anyan ngayat ni Apo Diyos. God will be the wall that protects you. Kabsat ko, manipot ka dagijay gadakes apanggat dagiti kabusor. Idin kunana ni Moses, ingatom dayta asarukod mo. And Moses obeyed. Nagbingay kakabsat na Red Sea. And they walk on dry land. Idin nga dayjay maudi kadayjay buyot ti Israel ket nakasagpaten on the other bank of the Red Sea. Dayjay nga ulep kakabsat ket ngimato. Binalubusan ni Apo Diyos nga dagitoy nga Egyptians kadwada jay ari ket napanda nga kamaten dagitoy nga insalakan ni Apo Diyos ganna. While they were still at the middle of the Red Sea, imbagan ni Apo Diyos, ingatong Moses ta sarukod mo. And Moses followed. The sea returned ket dayjay nga nalabag nga baybay became the watery grave na tay dagito nga soldado nga Egyptians agraman diya yari. Itiragragsak da kakapsatan nakita da dagiti pan nakabalin iti Diyos nga nangidalan katakwada. Nagnada. When you are walking in the desert, anya iti pagbalinan. You become thirsty. You become thirsty. Ket anya iti sapulon. You want to drink. To quench your thirst. Ijaylit ang kakabsat. Adda iti pagilasinan no adda iti danom. Daytoy dayjay kunada nga oasis. Ito'y iti pagtubuan di kita dunga kay kayong ket no adda ti makita da nga oasis. Ammo da nga adda ti danom. Ijay adayo dati nakita dang oasis, so they ran. These thirsty Israelites ran. Idi nakita da dayjay adanom. Inalada iti imada, idi iminom da kakabsa. The moment di pagkanito nga simbrek di danom, ito'y nawawan abibigda. Inpugsuda. Kaapay. Dayjay danom ket napait. Tinagang dayjay nga lugar Mara. Napait. Agdayamudong ta. Sino nga ron tiyang kumanga agdayamudong? Sino ti saan nga agreklamo? Nakakita da iti danom. Idi inumen da handamot mainom. Kunana ni Apo Diyos ka ni Moses, Moses, mangala ka iti sanga daytang hakayo. Apay nga napait dayjay danom. Because the vegetation around dayjay nga ubbog. Isu dagiti napait akay kayo. The water became bitter because the environment is bitter. Adda kadi kakabsat iti kaanig na dayjay environment tayo. Iti panagbiag tayo ken iti salunat tayo. No agbibiyag ka nga natal na, dayjay kadi nga environment mo ket natal na. No agbibiyag ka kakabsat nga adu iti problema, dayjay kadi nga environment mo problema. Let's put an example. No dito'y Pilipinas, iti communities kuma idi. Antay nga ibagay tatan kapsat. No panaganan da, they trademark them. Kas pangarigan tondo. Si kapsat ko no ibagam ti tondo. Wino Cavite. Wino ibagamon ka Olongapo. Wino Angeles. What comes into your mind? No ibaganda kumakat tondo ken Cavite. These are warring factions.
Nibaganda ko makit ulongga po ken Angeles nang nangruna idi adda pelaeng digiti Amerikano dito Pilipinas. You go to Olongapo, you go to Angeles, there are nag-aasidag digiti nightclubs. Environment is a factor. Taidi nga nakita da ni Apo Jesus, in bagada pay, can anything good comes out of Nazareth. The environment of Jesus was Nazareth, a bad influence for him. But Jesus came out good, perfect, out of a bad environment. Ngem ijay mara, tanapait dayjay kayo, dayjay danom, napait. Ngem kunana ni Apo Diyos, Moses, mangala ka iti sanga. Kitain ni Moses. Moses had been living in the wilderness for 40 long years. Nagadal iti universities ni Jai ito, amu nagakabsat iti science. Ngayon, gapu iti panagtalag, gapu iti panagtulnog na kina Apo Diyos. Moses have learned to obey. No, anyaman ti baga ni Apo Diyos, it was to Moses a contrary to nature. Tapay, jedanum na pait, mangala ka iti sanga iti kayo nga marangan na pait. Sa imbaga na Apo Diyos, kat ikabil mo dita danom. Throw it to the stream. Sikaman kabsat ko. No, dati na pait adanom. Ikam kadi iti serpentina. Ikam kadi iti makabuhay, ikam kadi iti parya. Saan? Our normal thinking is ikak iti asukar, tapno dayjay anapait adanong bareng-bareng laeng. Maikat di kinapait na. But Moses obeyed. Miracles happen. Miracles happen when we obey. Idi nga in batuna dayjay asanga. Kunana ni Apo Diyos, uminom kayo. And I would like to imagine, agkitakit digiti tattao, tanaramanandan dayjay danon. And I would ask you, who drank first? I believe it was Moses. A leader must be a good example. Kalpasan nga imbaga ni Apo Diyos, ibatom dahi tanga danon. Kat ibatom na, kat uminom kayo. Masapul aprobaran dahi a leader nga ni Moses that what God did is true. Idi iminom da. Nagbalin anasamit dahi danon. They traveled kat nakadanon da kakabsat iti may sang lugar. Ijay manen. Kinatungtong ni Apo Diyos iti ili iti Israel. Isuday jay binasa tayo. Kitain nyo kakabsat. Anya iti paggapuan iti sakit. There are only two ways. Umuna day ko na tayo nga by hereditary. Ada kadi iti sakit kakabsat nga maipatawid. No kayat day man nga ipatawid. Agyaman na kata, awan day jay inheritance na itindang pirma dyan naganak, dahito iti ipamanakin ka. Namanda ka kapsat. There are, kaswang nga asma. Kaswangadigan ko heart problems. Kaspangarigan ko diabetes. Kaspangarigan ko cancer. Iti may sa ang masirib nga anak ni Apo Diyos. He looks at his hereditary. Ket intun kakabsat, intun nung amuna digitjay nga napaspasamak, kadigitjay nga naganak na, lolo na, then he will have to make a research. Anyang it aramida tapno
I can, as much as possible, avoid daytoy a problema. Another one is by lifestyle. Ditoy. Kaduan a sakit, may ditoy. Taking for example, no dagi pilosopo iti may nga tao ket matayak tumalaeng. Inbaga di doktor, adda iti diabetes mo. Apam agbisita, ikandan tumit iti soft drink. Soft aya. Gapu tamabain, uminom. Apandan to ang bisita, ikandan to iti ice cream. Kuranan to, digajay gagayin na, ni, diabetic ka mangangkat ice cream. Anda agas na. Lifestyle. Nung makita tayo kakabsat, we are thankful that as a church, ni Apo Diyos inted nga digito nga guidelines kada tayo. Amuin tayo, nga day chay past lesson tayo is related to this. Idi inadal tayo, what you eat is what you are. Itatagakabsat, scientists are studying about the blue zones area. Anya digito nga blue zones. Digito'y limang area ito'y Pilipina, ito'y lubong kabsat, that they have discovered nga digitay citizens ijay a blue zone. They live 100 years. And God put Lumalinda University, Lumalinda, California, around which is a community of Seventh-day Adventists, a member of the Blue Zone. Dagitoy nga saan nga Seventh-day Adventists kaupsat, they're now studying the lifestyle of the Seventh-day Adventists. Yung tiriga na, datayo may saan tayo may nga mamati. Daday ta lifestyle. Intuno nagsakit tayo, gapot saan tayo. Makontrol. I'm very sorry. When it comes to this point, it turns very emotional. As a church, we believe that Sister Ellen G. White was given to the church as a messenger of God. We believe that. And one of his books is about health, diet. Anya imbaga na ni Mrs. White, the principles nga imbaga na Apo Diyos sa Biblia. Damagat, ken kakabsat ko. Yung adati mabasam ko mga advice ni Apo Diyos, idinusar na ni Mrs. White. What would you do? Now, it's not a dogma. No, kita mo doktrina kapsat, awan ti kan ano, mangang katikasto, madisiplina ka no. It is a decision by itself. Yung magyaman tayo, tada digiti anak ni Apo Diyos. Nga babaen ititulong tinasantuan ng Espiritu, they can make firm decision. Kasalalakin ni Daniel, kundi digiti gagayon na. Idi i-offer da, digitjay, nga tartaraon ti ari. It should have been a privilege. Ngayon niya ti dinawat da. Dinawat da, digitjay, nga inbaga iti Diyos. No meat, no liquor, no wine. Kunanan ni Daniel, try us. And after the trial period, they came out healthier, they came out brighter, tapay, ni Apo Diyos binindisyonan na isuda. Lifestyle. Kitain nyo, kakabsat, at dati inted ni Apo Diyos nga kondisyon kadigiti anak Israel. Umuna ang kondisyon. Masapol, we need to diligently heed the voice of God. No, adda kakabsat, iti baga na Apo Diyos babaen, iti santong Espiritu.
Babaen kadigiti mabasa tayo, manipod ti nasantuan nga Biblia. And as a church, babaen iti mabasa tayo kadigiti spirit of prophecy. Take heed. Diligently take heed. Ni kadwa kakabsat. We need to do what is good in His sight. No imbaga ni Apo Diyos, aramidem daytoy. Do it. No imbaga ni Apo Diyos, hammo nga aramidem daytoy. Do not do it. Let us put it straight. No kuna ni Apo Diyos, daytoy iti kanan. Eat it. No daytoy kuna ni Apo Diyos, san mo akanan. Please do not eat it. No kuna ni Apo Diyos, daytoy iti inuman, drink it. No kuna ni Apo Diyos, san mo nga inuman daytoy. Do not drink it. Taapay, dayjay apan nagtungpal mo iti pagayatan na. You are doing good in the sight of God. Mikatlo, you must listen to His commandments. Ammo tayo kakabsat. Since we are talking about health and happy lifestyle, ammo tayo as a church. The principles of healthy living. Iti may kapat. Kunana ni Apo Diyos, we need to keep His statutes. Sa inkari ni Apo Diyos, saan kuntungi ited, dagiti saksakit, nga inted ko kadagiti ihipsos. For I am the God that healeth thee. Rapha, itinagan ko. Jehovah Rapha. Intun kakabsat, no adda iti sakit tayo. The name that we should call is Jehovah Rapha. Anya, kuma iti approach tayo, nga mapan ni Jehovah Rapha, no adda iti sakit tayo. What is our approach? Amin tayo pagsakit. Ti kabsat yu is not exempted. Iti pagyamanak kakabsat. Iti pagyamanak. Ni Apo Diyos na ayat. I am 73 years old. About to turn 74. Nakayayat ni Apo Diyos. I don't have any maintenance for my health. Kunana ni Sir Ravi Velasco, ijay union, iso tresorero tayo. Pastor, ba't wala kaming natatanggap na reimbursement ng medical aid mo? Sabi ko, gusto mo? Hindi po, hindi. Tagastos pa ito ni church. I'm very thankful for that. And I try as much as possible by God's grace to follow the conditions na inted ni Jehovah Rapha. I changed my diet. I changed my lifestyle. Ti karirigatan na kakabsat. Anya, I'll make a confession. Iti karirigatan na intuno dagiti papastor apada. Adda iti crusade, addamit iti health lecture. Ang kading, kaduan nga usaren the health lecturer ka new start. Amo yun di ako na. Nutrition, exercise, water, sunlight, temperance, air, rest, contrasinggan. New start. Into no makapan iti nutrition. Ibaganto dayjay nga lecturer di mabalin tayo akanan. Dayjay ka nga pastor nga evangelist agdangdangag. Wan agdangdangag nga umunod dito rumor ijay malpas nga mamangan apan tut kabut ijay. I have so many friends who are now suffering and I'm praying for them. The question is, how will you approach? Ada iti may isang babae.
Insurat daytoy kakabsat digiti gospel workers ni Matthew, ni Mark, ken ni Luke. Inayabanda ni Apo Jesus, tada iti maysa nga soldado, opisyal iti soldado, tinaganan ni Jairus, agsakit di balasang na. And her daughter is at the point of death. Upon the request din ni Apo Jesus, ket apan ije balay, daytoy nga kapitan. On the way, adda iti maysa nga babae. Daytoy nga babae, saan nga inaganan, digiti writers iti gospel. Daytoy nga babae, adda iti sakit na, nasuruken asa nga 12 nga tawtawen, nga agpalubos iti dara. It's not normal. Tano iti babae ket agregla, it is normal. But for 12 years, amin kakabsat nga assets na, amin nga sanikwana, inusar na tapno agpaagas, she went to the best doctors in town. But, haan nga naagasan. Idi anang na ni Apo Jesus. Denggan yung dayjay kunana. Ije Matthew 9 verse 21 and 22. If only I can touch his garment, I shall be made well. And the woman was made well on the hour. Anya iti kondisyon tayo, anya iti spirit tayo. We should go to Jehovah Rapha by faith. Kuna na dayjay nga babae, no masagid kulaan. Dayjay tingir iti bado na. Maimbagak. What a faith. What a faith. Into numapan tayo. Into numapan tayo. Mapantayo kakapsat. In faith. Tikunana ni Matthew, and the woman was made well on that hour. Apay. Kunana mo't kakapsat ni Luke, idi, yan surat na the same story. Luke 8 verse 45. Kunana ni Apo Jesus, someone touched me, for I perceived power going out of me. Intun no umasidag tayo babaen iti pambati, babaen iti kararag, ken ni Jehovah Rapha. Kunana ni Jehovah Rapha, adda iti nang sagid kanya. I perceive power going out from me. Dayjay pan nakabalin ni Jehovah Rapha nga mangagas. Mapan kadayjay mang sagid ken wana babaen iti pamati. I remember an experience. Aday iti maysa nga kabsat. Tinagan na ni Sister Mercedes Daos, member iti Bitalag, Tagudin, Ilocosur. When I was pastoring there, ni Manang Merced, ket nagsakit in Pandayjay Government Hospital, ije Biu, Tagudin. Iti sakit na kabsat ket asma. Barigatan nga agangis, idi napanak. Adda iti oxygen. Ket akas iti balakad iti Biblia, ayaban nyo digiti papanglakayan. So I called Elder Rolly Tobias, digiti dumapanglang kadwang. Sayon to ikararagan. Dayjay ti proseso nga ramidin tayo kumakabsat. When somebody gets sick, the church is ready to administer to you. Call the elders. Inkararagat, dinawat ko nga ni Jehovah Rapha, sagidin na, agasan na, ni Manang Merced. Kumusta ni Manang Merced? Itatakabsat, she is still alive. And that experience happened almost 25 to
to 30 years ago. Kunapkin ko ano, kita kami naman, kumusta man ang nagimbang ni Apo Diyos, Pastor. Adapela sakit na, when adapela sakit na tabakutin. But she is happy that God is the best healer. Dahito nga Jehovah Rapha kakabsat. Iti Old Testament na ipadto. Kunana ni Isaiah 61 verse 1. The Spirit of the Lord is upon me, because the Lord has appointed me to preach the good news to the poor. He has sent me to heal the brokenhearted and to proclaim liberty to the captives and opening the prison to those who are bound. Sino na ito? Ni Apo Jesus. Idi imay ni Apo Jesus. Daytoy iti misyon na. Umay na ing kasabahat da ayat ti Diyos. Umay na nga inagasan ko na He has sent me to heal the brokenhearted. What is your feeling when you are sick? What is your feeling of your family when you are sick? Halimbawa ko man. For example, adda iti may sa nga ina na panagpadoktor. Kung na doktor, adda sakit mo. I-diagnose da, oh, you have cancer. Dahil lang ka di nga, ina, the wife is affected. No, the husband is affected. The children is affected. The family is affected. The community is affected. Isungat ikunana ni Apo Diyos, in baunak tapno agasak. Sino? The brokenhearted. When healing comes, saan laeng nga dayjay masakit kakabsat, iti agragsak. Amen. The members of the family were broken-hearted, and God will heal them and give them peace. Dayjay ni Apo Jesus. Would you imagine that the ministry of Jesus, more than 75% of his miracles was related to healing? Ada tinatay, dua, pinagungar na. Ada bulag, pinakita na. Ada iti, haan nga makagaraw. There were lepers, there were kinds of sickness, and what he did always was to put his hands into blessing. October 2, 2023, I was invited by Northern Luzon Adventist Hospital, ijay Artacho Season, Pangasinan. Being a member of the Board of Trustees, I was there to celebrate with the hospital the 13th anniversary. It is in Kabil da Kabsat, Shine at 13. It is in the hospital. I saw a distinct picture. No, mapangka the hospital, just enter. On your left, iji lobby, there is a picture. Dayjay nga picture. It is a family with a sick member. And Jesus was at their back. Ni Apo Jesus in patay na dagiti man nakabalin. Dagiti naayat nga ima na. Kadagitjay nga members iti family. Nga mangbambantay. Kadagitjay nga masakit da. All of them were broken-hearted. But Jesus was present in their experience. Kabil na jay ima na. And in that picture, there is a Bible text. Jeremiah 30, verse 17. Basain tayo, kabsat. But I will restore you to health and heal your wounds, declare the Lord.
Kabsat ko, tinagan iti Diyos nga matalek. The name of my faithful God is Jehovah Rapha. Anya ti kay nasawain, I am the Lord that healeth thee. Nadaman ka kabsat, iti parikot mo, iti salungan. Go to God. He is Jehovah Rapha. Ay ayatin na ka. In Karina, I am the Lord. I will restore your health. I will heal your wounds. I praise God na tinagan na Jehovah Rapha. Agkararag tayo sa agyaman kami ama, si ka nga Diyos mi nga matalek. Tinagan mo nga inted mo mapagtalkan. Si ka o Diyos itinangkari nga no adda dagiti saksakit mi, adda digiti sugsugat mi nga naaramid gapu iti panagsalsalungasin pangaasim ama, ipatay mo iti imam kada kami, agasan na kami. Umay kami akas dayjay a babae, si pamamati nga numasagid milaeng o Diyos, day taas trunong babaen iti kararag mi, patyan mi, nga no iso ti pagayatam, ited mo iti panakaagas mi. Kadaytoy nga kanito o Diyos, ikararagak man dagiti kakabsat. No addada dagiti kakabsat o Diyos, nga kaduwami nga nagadal itatta. Nga isuda ama ket adda iti saksakit da. Di la mabalin o Diyos. Di la mabalin. Sagidam dagitoy nga kakabsat. Si kamat o Diyos ti umasideg kading ti membros iti pamilyada. They too, Heavenly Father, are broken-hearted. Iti panangkit kita da, kada ito'y ayayaten da. Ngagsagsagabag po iti sakit. Make your promise true by your name, Jehovah Rapha, O Lord. Heal us, touch us, and make us whole again. Agyaman kami, tersi ka iti Diyos nga mapagtalkan. Agyaman kami, tadengdenggem digit yung kararag ni, itinagan niya po Jesus. Amen. Kinamen. Iti kararag ko kakabsat, sapay kumata ni Jehovah Rapha is true to you in your life. Ingga na numay nga lawas manen, niya po Diyos timang bendisyon kada kayo. Imbag nga aldaw tayo maamin kakabsat.